Selamlar birinci desteği seçen arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde neler yaşayacaksınız? Bunlara bakacağız. Ama ben sizin ruh halinizden birazcık bahsetmek istiyorum. Çünkü genel enerjide en çok sizin ruh haliniz çıktı. Yani bu dönem aslında daha çok kendi iç dünyanızla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Kendi psikolojinizle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Hani hayatınızda bir şeyler güzel gider ama sizin olayları, dünyayı algılayış biçiminiz bunları belki negatif anlamda etkileyebilir. Aslında etkileyebilir yanlış bir sözcük oluyor burada. Hani bir şeyler güzel olsa bile siz kendinizi tatmin hissetmeyebilirsiniz. Çünkü bu dönem içerisinde sizin ruh halinizin çok fazla değişeceğini görüyorum. Bir kendinizi iyi hissedebilirsiniz, bir kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Kaygı ve korkularınız olabilir genel olarak. Hani birazcık duygusal güvence arayışı içerisinde olacaksınız. Ben kendimi daha iyi nasıl hissedebilirim? Benim çevremdeki insanlar doğru kişiler mi? Bu insanlara güvenebilir miyim? Hayatımdaki insana güvenebilir miyim? Kariyer sürecim güzel gidecek mi? Geleceğim nasıl olacak? Yani birçok düşünceyle uğraşacağınızı görüyorum. Bu dönem evet kaygılar, düşünceler, ruh haliniz epeyce değişebilir gibi görünüyor. Ve aslında bilinçaltınız da harekete geçecek. Yani belki bilinçaltınızda baskıladığınız şeyleri ortaya çıkaracak durumlarla karşılaşabilirsiniz. Ya da bilinçaltınızla net bir bağlantı da kurabilirsiniz. Aslında ay kartında şöyle bir anlam da var. Korkularınızla yüzleşmek için bir fırsatınız olacak şeklinde. Belki korkularınız olabilir ve bunlarla yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Siz bunu seçebilirsiniz ve korkunuz, sıkıntınız neyse bunları aşabilirsiniz. Bir de ay kartı gizemlerden, sırlardan bahseder. Yanına özellikle güneş kartını koydum. Aslında güneşin konumlanışı. Yani ben özellikle farklı bir konuya seçtim ama yan yana da koymak istedim. Çünkü çok ilgimi çekti. Yani saklanan sırlar olabilir, sizin güven duymadığınız insanlar olabilir vesaire. Bunların açığa kavuşmasını sağlayabilir ay ve güneşin yan yana konumlanışı. Yani sizden saklanan, gizlenen şeyler ortaya çıkabilir arkadaşlar. Bir şeyleri daha net göreceksiniz aslında. Bir şeylere yönelik net bir bakış açısı sağlayacaksınız. Şimdi parayla alakalı olarak da parasal anlamda bir fırsatın önünüze geleceğini görüyorum. Şu an para kazanıyorsanız para kazanmaya devam edebilirsiniz. Parayla alakalı güzel bir haber alabilirsiniz ya da sizin parasal bir girişiminiz olabilir. Ben bu parayı bu şekilde kazanacağım diyebilirsiniz. Önünüze güzel bir fırsat geleceğini görüyorum ve parasal bir artış yaşayabilirsiniz. Parasal durumunuz daha iyiye gidebilir. Özellikle bazılarınız için de satıştan para kazanma durumu söz konusu olabilir. İletişimden, yazıdan para kazanma durumu söz konusu olabilir. Hani böyle bir durumunuz yoksa da belki bu anlamda karşınıza bir fırsat çıkabilir. Finansal anlamda önümüzdeki günlerde de gittikçe iyiye gidebileceğinizi görüyorum. Sadece kariyer konusunda birazcık uyarmak istiyorum. Kılıç onlusunu siz de görüyorsunuz. Aslında bu direkt olarak bir olaya işaret etmek zorunda değil. Önce şunu söyleyeyim. 10 sayısından hareketle bir bitişi ve yeni bir başlangıcı temsil eder. Belki işinizle, kariyerinizle alakalı herhangi bir şeyi değiştirmek isteyebilirsiniz. Yeni bir yol arayışı içerisine girebilirsiniz. Bir yenilik de kılıç onlusunun ardından gelebilir. Ama ben burada şunu görüyorum. Zaten kısa vade baktığımız için de belki birazcık sorumluluklar altında ezildiğinizi hissedebilirsiniz. Mental anlamda işiniz, gücünüz, yoğunluğunuz belki size sıkıntı verebilir. Yani belki kaldıramayacak noktaya gelebilirsiniz ve diyebilirsiniz ki ben işte bu işi bırakmak istiyorum, ben bu okulu bırakmak istiyorum ya da mesela çalışmıyorsunuz diyelim. İşte artık çalışamayacağım, ben hiç iş bulamayacak mıyım, şöyle böyle. Aslında zaten kılıç onlusu evet bir olayı bazen temsil edebilir ama en çok da bizim düşüncelerimizi temsil eder kılıçlardan dolayı. Belki birazcık mental anlamda İş hayatınız, kariyer hayatınız, çalışma hayatınız, sınava hazırlık süreciniz bile olabilir. Sizi psikolojik ya da zihinsel anlamda birazcık etkileyebilir. Çok fazla stres yapmamaya çalışın diyelim. Çevrenize, arkadaşlar hanesine baktığımda da şunu görüyorum. Arkadaş çevresinde aslında oldukça popüler olduğunuzu hissedebilirsiniz arkadaşlar.
Daha fazla sosyalleşme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Belki ortamların aranan insanı olabilirsiniz. Arkadaş çevreniz genişleyebilir. Arkadaşlarınız tarafından sevildiğinizi hissedebilirsiniz. Arkadaşlar bağlamında güzel bir dönemin önünüzde olduğunu görüyorum. Yani kendinizi bir şekilde ön plana atacaksınız. Yani insanlar belki sizin arkadaşınız olabilmek için can atacak. O insanlar arasında, arkadaş çevrenizde, sürekli bulunduğunuz çevrelerde ön planda olacaksınız. Göz önünde olacaksınız. Popülaritenizin özellikle arkadaşlar bağlamında artacağını görüyorum. Tabii yeni çevrelere de girebilirsiniz. Arkadaş çevreniz şöyle bir büyüyebilir, genişleyebilir. Bu da söz konusu. Şimdi aşka baktığım zaman durumunuza göre tabii ki yorumlayacağım. Hayatınızda hiç kimse yok diyelim. Birisiyle tanışabilirsiniz. Duygusal bağların güçleneceği bir dönem içerisine giriyorsunuz. Bu tanışacağınız kişi gerçekten sizi etkileyebilir. Aynı düşünceleri, aynı duyguları paylaşacağınız bir kimse olabilir. Aynı düşünceleri, lafımı geri alıyorum çünkü şöyle birisini görüyorum. Sizden farklı birisi olabilir tamamen. Yaşam tarzı olarak, tavır olarak, karakter olarak tamamen farklı birisi olabilir. Hayatınızda birisi yoksa, aşk hayatınız durgunsa tanışacağınız bu kişiyle romantik ve tutkulu anlar paylaşacağınızı görüyorum. Yani romantizm dönemi, tutku dönemi, çekim dönemi, tensel çekim dönemi sizin için önümüzde gibi görünüyor. Bir ilişkiniz varsa ve sıkıntılar yaşıyorsanız bu sıkıntıları çözeceğinizi görüyorum arkadaşlar. Mevcut ilişkilerinizde de güçlenmeler söz konusu olabilir. Belki bazılarınız da bu dönem özellikle, yani bu dönem dediğimde aslında Ağustos ayını kastediyorum. Nişan gibi gündemler söz konusu olabilir. Ya da belki ilişkiyi ileriye götürmek adına yapacağınız konuşmalar söz konusu olabilir. İlişkilerdeki bağların da güçleneceğini, daha tutkulu bir hale geleceğini görüyorum. Belki hayatınızdaki insanla yepyeni şeyler deneyimleyebilirsiniz de. Aklınızda biri vardır, yoktur ama ben genel olarak şunu söyleyebilirim. Romantik paylaşımlar, tutkulu paylaşımlar sizin için görünüyor. Şimdi aslan etkisi çok fazla göründü. Tabii ki aslan burcu belki siz de olabilirsiniz ama karşınıza çıkacak kişi, irtibatınızın olacağı kişi aslan burcu özelliklerini de gösteriyor olabilir bilginize. Ama ne diyebiliriz burada? Aşk hayatınıza aslan enerjisi güç verecek, tutku verecek, alev verecek, romantizm verecek. Bazılarınız için de şunu görüyorum. Mesela duygularını bastıran bir insan size yavaş yavaş kendisini açabilir önümüzdeki günlerde. Ya da siz mesela duygularınızı paylaşmakta zorlanıyorsunuzdur. Birine duygunuz vardır. Bunları söylemekte zorlanıyorsunuzdur. Biraz daha evet kendinizi baskılayabilirsiniz ama burada ben birbirine bakan iki insan görüyorum. Yani siz de gayet duygularınızı birisine açabilirsiniz. Ona karşı daha net bir tavır alabilirsiniz. Sizin cesaretinizi toplamanız gereken bir durum olacak. Cesaretinizi toplayıp da birisiyle yakınlaşmanızı sağlayacak bir süreç görüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım yorumu beğenmişsinizdir. Şimdi de ikinci desteğiyle devam ediyorum. Selamlar, ikinci desteği seçen arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde neler yaşayacaksınız? Bunlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki günlerde özellikle aile, ev, yolculuklar gibi konular gündeminizde olabilir. Ve bir yenilik ihtiyacı hissedeceksiniz. Yani bu yenilik, bu değişim ihtiyacı tamamen kariyerinize yönelik olabilir. Evinize yönelik olabilir, memleketinize yönelik olabilir ya da arkadaş çevrenize yönelik de olabilir. Bir değişim ihtiyacı hissedeceğinizi görüyorum ama ileri dönükte bir adım atacaksınız. Bir şeyleri değiştirmek adına bir adım atacağınızı görüyorum cesaretinizi toplayarak. Aslında siz şu anda bile genel olarak bir değişim sürecinin tam ortasında yer alıyorsunuz. Kendinizi karşınıza çıkacak zorluklara karşı donatmış görünüyorsunuz. Oldukça korunaklı görünüyorsunuz ve yeni bir sürece tamamıyla hazır olduğunuzu görüyorum. Bu aslında şu anlama da gelebilir. Yani siz artık yeni bir sürece hazırsınız. Bunun için de kuşanmış olabilirsiniz. Diyeceksiniz ki önümde şöyle tehlikeler olabilir, böyle sıkıntılar olabilir ama ben artık hazırım. Önüme bakmaya hazırım diyeceksiniz bir yerde. Tabii ki bunun gündemine olabileceğini söylemiştim. Belki bazılarınız özellikle Ağustos ayında başka bir şehre gidebilir, başka bir memlekete de gidebilir. Ama yolculuklarında önemli bir alan kaplayacağını görüyorum gündeminizde.
Bununla birlikte öz sevgi çalışması fazlasıyla yapabilirsiniz. Özgüveninizde göreceğiniz dalgalanmalar size benim artık bir özgüven çalışması yapmam lazım, kendimi sevmem lazım demenize neden olabilir. Belki özellikle kişisel bakımınızla fazlaca ilgilenebilirsiniz bu dönem. Yani aslında bir yerde kendinizi daha çok sevmeye çalışacağınızı görüyorum. Öz sevgi çalışmaları yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu ayın aslında sizin için enerjisi daha çok şu yönde olacak. Hayattaki yerinizi bulmaya çalışacaksınız. Ve bir şeyler sizi gerçekten mutlu ediyor mu, etmiyor mu? Bunu çok fazla kendinize soracağınızı görüyorum. Kariyer sürecinizde de keza. Mesela şu an çalışıyorsunuz diyelim. Diyeceksiniz ki kendinize ben bunu mu yapmak istiyorum? Beni bu mutlu ediyor mu? Ya da ben işte belki çok vakit geçiriyorum ve yalnız kalıyorum. Belki size genel anlamda bu düşünme süreci buhran verebilir. Ama tabii ki kariyer seçeneklerinizi bol bol gözden geçireceğiniz de çıkmış. Bazılarınız için de şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer çalışıyorsanız belki işle alakalı bir yolculuk da gündeminizde olabilir. Ama ben genel olarak bu dönemde kendinizi fazlasıyla donatacağınızı görüyorum. Belki çalışmalarınız artabilir. İşte kitaplara, ders kitaplarına kafanızı bayağı bir yaslayabilirsiniz. Kitapların arasında kaybolabilirsiniz. Kendi yine kişisel gelişiminize, daha doğrusu bilgi haznenize fazlasıyla zaman ayıracağınızı görüyorum. Yani aslında birazcık iş konusunda, kariyer konusunda geri çekilip çokça düşüneceğinizi, kariyer seçeneklerinizi düşüneceğinizi ve aslında nasıl bir karara varırsanız bu karara yönelik de çalışmalarınızı arttırabileceğinizi görüyorum. Bayağı bir çalışmayla, kitaplarla geçecek bir süreç olabilir sizin için arkadaşlar. Bazılarınız için de belki özellikle yüksek eğitim gündemi söz konusu olabilir. Belki yüksek lisans yapmayı düşünebilirsiniz. Yapmıyorsanız, yapıyorsanız bu konu üzerine düşünebilirsiniz. Ben bunu istiyor muyum, istemiyor muyum gibi olabilir. Bununla birlikte akıl alacağınız birisi de olabilir. Yani birisi size yön gösterebilir, yol gösterebilir, bunu yapabilirsin, şöyle yapabilirsin diyebilir. Birisinden de destek alabileceğinizi görüyorum. Parasal konularda da bir artış var. Yani parasal konularda yukarı doğru bir ivme yakalayabilirsiniz. Paranız, kazancınız gittikçe artabilir. Para parayı çekebilir aslında, öyle söyleyebilirim. Tabii ki inişler çıkışlar olabilir. Para gelir, para gider, inişli çıkışlı bir hal olabilir. Dinamiğin sizin için değiştiğini görüyorum ama genel olarak da tabii ki yukarı doğru bir ivme gösteriyor sizin için parasal konularda. Yine parasal konular deyince yolculuk konularına para harcamayı düşünebilirsiniz. Araba, araç gibi konulara para harcamayı düşünebilirsiniz. Birikim yapabilirsiniz. Direkt satın alabilirsiniz biletinizi, arabanızı. Bunlar da gündeminizde olacak gibi görünüyor. Arkadaş çevrenize baktığımız zaman böyle arkadaşlarınızdan birazcık geri çekileceğinizi görüyorum. Belki bir arkadaşınızla alakalı, arkadaş çevrenizle alakalı almanız gereken, vermeniz gereken bir karar olabilir. Bir arkadaşınızın niyetlerinden şüphe edebilirsiniz. Bu insanın niyetini kendi içinizde anlamlandırmaya çalışabilirsiniz. Özellikle uzakta olan arkadaşlarınızla bol bol muhabbet edebilirsiniz ya da diyelim ki yabancı arkadaşlar edinmeye başlayabilirsiniz. Özellikle birazcık izolasyon tehlikeniz olabilir. Belki birazcık arkadaşlarınızdan geri planda kalıp da uzakta kalmayı tercih edebilirsiniz aslında kısacası. Arkadaşınızın size getireceği bir teklif, bir şey olabilir. Bu konuya ilişkin bir karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Belki bir arkadaşınız sizin yanınıza gelmek isteyebilir. Arkadaşlar konusunda da bunları görüyorum. Şimdi arkadaşlar aşk konusuna baktığım zaman da şunu görüyorum. Aşk konusunda özellikle talipler konusunda paraladayacağınızı görüyorum. Sınırsız bir seçenekler okyanusu görüyorum sizin için. İnsanlar tarafından beğenildiğinizi fark edebilirsiniz. Çokça seçeneğinizin olduğunu fark edebilirsiniz. Birazcık aslında tepede olacağınızı görüyorum. Bayağı bir aslında talep görebilirsiniz çevrenizdeki insanlar tarafından. Hayatınızda bir kimse yoksa sizinle aynı kafada olacak ya da ciddi niyetle gelecek birisiyle tanışabilirsiniz. Bu insan benim kafama uydu diyebilirsiniz mesela ve bu insanla alakalı ani bir karar alma durumunuz söz konusu olabilir. Şimdi aşk konusunda şöyle bir dönem görüyorum sizin için. Bitiş ve başlangıç görüyorum. Yani sizin için toksik olan, zararlı olan ne varsa bunların hepsini geride bırakacaksınız. Yani konuştuğunuz bir insan vardır diyelim.
Bu insan sizin için zararlıdır. Artık hadi eyvallah diyebilirsiniz bu insana. Ya da hayatınızda bir insan varsa, özellikle ciddiyseniz, ben yine ciddi konuşmaların, sohbetlerin olabileceğini görüyorum. İlişkiyi bir üst aşamaya taşıma, belki evlilik, bu konular çok fazla gündeminizde olabilir. Yolculuk konuları gündeminizde olabilir. Tarafların aileleri ön planda olabilir. Yolculuklar gündeminizde olabilir. Yani hayatınızdaki insanla ilişkiniz çok güzelse mesela evlilik sürecine taşıyabilirsiniz bazı şeyleri. Bir üst aşamaya taşıyabilirsiniz. Tabii bu bazılarınız için aynı eve çıkmak bile olabilir. Ama ilişkiniz toksikse, zararlıysa aslında bir yerde spiritüel dersinizi alıp da önünüze bakmayı tercih edebilirsiniz. Hayatınızda kimse yoksa da kafanızın uyuşacağı birisiyle tanışabileceğinizi, konuşabileceğinizi söylemiştim. Bazılarınız için şunu görüyorum. Özellikle toprak etkisi çok gösteriliyor. Özellikle bu burçtan insanlarla konuşmak zorunda değilsiniz tabii ki, ama ben burada mesela boğa ve oğlak etkisini çok fazla görüyorum. Boğa, oğlak burcunda olan insanlar, bu etkileri taşıyan insanlar hayatınızda olabilir. Bazı aşklar uzaktan gelebilir. Uzaktaki insanlarla yakınlaşma, romantik sohbetler içerisine girme durumunuz söz konusu olabilir. Aşkta da güzel bir dönemin sizi beklediğini görüyorum arkadaşlar. Aslında kritik bir dönem olacak sizin için. Genel olarak aslında aşkla ne yaşadıysanız bu öğrendiğiniz dersleri bir sindirme dönemi sizin için görünüyor. Ve bu dönem çok önemli kararlar alacağınızı görüyorum. Aslında genel olarak şunu görüyorum. Tamam mı, devam mı dönemi olacak gibi görünüyor sizin için. Evet arkadaşlar, şimdi 3. desteğiyle devam ediyorum. Selamlar 3. desteği seçen arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde neler yaşayacaksınız? Bunlara bakacağız. Önümüzdeki günlerin ana konusu sizin için daha çok para, kariyer olacak gibi görünüyor. Belki para meselesine fazlasıyla kafa yorabilirsiniz. Kariyer konusuna fazlasıyla kafa yorabilirsiniz. Ama ben daha çok şunu görüyorum. Bir düzen görüyorum ve o düzeni ayakta tutabilmek için, o düzenin devamlılığı için uğraşacak gibi görünüyorsunuz, emek harcayacak gibi görünüyorsunuz. Tabii ki parayla alakalı çok güzel haberler alma olasılığınız söz konusu. Parasal anlamda böyle bir rahatlık içerisine girebilirsiniz. Benim finansal güvencem var diyebilirsiniz sonunda. Bununla birlikte parasal anlamda bir başarı göründüğü için şunu da söyleyeceğim. Belki bazılarınız sonunda borcunu kapatacak. Belki bazılarınız sonunda o istediği şeyi, malı mülkü alacak ya da satışını gerçekleştirecek. Parasal anlamda başarı dönemi sizi bekliyor. Zaten odak noktanızın da birazcık bu olacağını görüyorum. Bununla birlikte tabii ki şimdi tılsımlar bedenimizde temsil ettiği için bedeninize yönelik çalışmalar içerisine girebilirsiniz. Nasıl daha iyi görünebilirim? Nasıl daha iyi fit olabilirim? Sağlığınız yine önemli olabilir. Yeni bir beslenme biçimine geçebilirsiniz. Yeni bir diyete başlayabilirsiniz. Yeni bir spor programına başlayabilirsiniz. Bedeninize de fazlasıyla kafa yoracağınızı görüyorum. Aslında fiziki dünya, fiziksel bedeniniz sizin için bu dönem çok çok önemli olacak gibi görünüyor. Şimdi öncesinde ben aslında diğer destelerde para konusuna girmedim ilk olarak, ama parayla başladığımız için de şunu söyleyeceğim. Evet, parasal anlamda güzel bir dönem ama şimdi bir çatışma görüyorum. Parasal anlamda birileriyle tartışmalar yaşayabilirsiniz. Para konularından kaynaklı çatışmalar, sıkıntılar, tartışmalar söz konusu olabilir. Para konusunda bir anlaşmazlık yaşayabilirsiniz. Belki paranın paylaşım konusunda bir anlaşmazlık yaşayabilirsiniz. Bu bir yanlış anlaşılmadan bile kaynaklanabilir aslında. Ya da hani mesela güvence içindesinizdir, rahat hissediyorsunuzdur kendiniz, ama öyle bir şey olur ki siniriniz bozulur parayla alakalı olarak. Yani belki bu ödemek istemediğiniz bir şey olabilir, bir anda çıkabilir. Beklemediğiniz genel olarak bir parasal çıkış olabilir. Yani şeyi görüyorum aslında. Hemen şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi kılıçlar bizim zihnimizi, algılayış biçimimizi temsil ettiği için tabii ki sinir bozukluğunu kendi içinizde de yaşayabilirsiniz. Şimdi kılıç beşlisi düşmanlığı da temsil eder, tartışmaları da temsil eder ama kıskançlığı da temsil eder. Belki siz şey yapacaksınız. Keşke benim bu kadar param olsaydı, şöyle param olsaydı. Belki parasal durumunuzdan dolayı sizi kıskanacak insanlar olacak ya da belki siz işte birazcık insanlara imrenebilirsiniz. Bu parasal konularda evet ufak tefek sıkıntılar olabileceğini görüyorum.
Kariyer konusuna ilişkin de aslında yeni bir başlangıç yapmak isteyebilirsiniz kendiniz adına. Bolca düşüneceğinizi görüyorum kariyerinizde. Ne yapabilirim olabilir bu. Nasıl daha iyi olabilirim olabilir. Yani aslında hem bunlara fazlasıyla kafa yorup hem de kendinizi geliştirmeye döneceğinizi, içinize döneceğinizi yani bu manada görüyorum. Özellikle zihinsel anlamda aktiviteleri ben burada çok fazla gördüm. Yani ne olabilir? Belki kariyerinizle alakalı almanız gerekecek bir karar olabilir. Bazılarınız için atılacak bir imza olabilir, bir anlaşma olabilir kariyerle alakalı olarak. Genel olarak yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Kafanızdaki bulanıklıktan biraz daha kurtulacak gibi görünüyorsunuz. Yani mesela şu an önünüz belirsiz diyelim. Ne yapmak istediğinizi bilmiyorsunuz. Bazen belki işte kariyer sürecinizle bağlantılı kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Böyle bir kararsızlık yaşıyorsunuz vesaire. Durum her neyse netlik yaşayacağınızı görüyorum. Artık ya ben bunu istiyorum diyebilirsiniz. Ben bunu hedefliyorum diyebilirsiniz. Ben bunu istiyorum diyebilirsiniz. Tabii aynı zamanda kılıç asıp başarıyı da gösterir. Kariyerinizle alakalı yaşayacağınız bir başarı da söz konusu olabilir. Kendinizi oldukça başarılı hissedebilirsiniz. Bir zaferiniz gerçekleşebilir. Böyle bir durumda görünüyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlıklara baktığımda da stabillik görüyorum. Yani devamlılık görüyorum aslında. Mevcut ilişkileriniz olduğu gibi devam edebilir ama yeni insanlarla da tanışabilirsiniz. Mesela önümüzdeki günlerde tanışacağınız insan sizin hayatınızda kalıcı olacak bir insan olabilir. Size her anlamda güvence verecek bir insan olabilir. Belki ileride iş yapmayı düşüneceğiniz bir insan olabilir. Bir şeyler paylaşmak isteyeceğiniz bir insan olabilir. Yani arkadaşlık ilişkilerinde kalıcılık temasını fazlasıyla görüyorum. Tabii diyelim ki hani her ne kadar yeni bir başlangıç görünse de şöyle bir durum da söz konusu olabilir. Bir arkadaşınızla yani mevcut ilişkiniz daha da sağlamlaşabilir, güçlenebilir. Bu insanla birbirinize daha çok bağlanabilirsiniz, daha da yakınlaşabilirsiniz mesela bu insanla. Şöyle bir şey de var, yeni bir başlangıç göründüğü için tabii ki yeni çevrelere de girebilirsiniz. Yeni insanlarla genel olarak tanışabilirsiniz. Yeni ortamlar karşınıza çıkabilir. Şimdi aşk konusunda kupa yedilisinde gördüğünüz gibi çok fazla hayalperest olmayın diyeceğim öncesinde. Kendinizi kandırmaktan kaçının, çok fazla beklentiden kaçının, düşlere çok fazla kapılmayın uyarısını yapayım öncesinde. Çünkü burada biz hayalperest bir insan görüyoruz. Tabii ki şöyle çok fazla kafanızda aşkla alakalı hayaller kurabilirsiniz. Hayatınızda hiç kimse yoksa ruh eşinizi düşünebilirsiniz. Kafanıza aşkla alakalı senaryolar yazabilirsiniz. Birazcık kafanızın içinde olacağınızı görüyorum ama bir de şöyle bir şey var tabii ki. Önünüzde bir sürü seçenek olduğunu görüyorum. Hayatınızda ya da aklınızda kimse yoksa öyle söyleyeyim. Önünüzde çok fazla seçenek olabilir. Yani şunu beğendim, bununla bir şey olur mu? Bununla bir şey olur mu? Gibi düşünceler söz konusu olabilir. Belki bu insanları daha tanımadan, tanıma aşamasında bile diyebilirsiniz ki bu bana böyle bir problem çıkarabilir, şöyle bir problem çıkabilir. Hani kafanıza çok fazla kuracağınızı görüyorum ama genel itibariyle seçenek konusunda yani tercih konusunda dar bir alanda kalmayacaksınız. Çok fazla aşkla alakalı seçeneğiniz olacak, ilişkilerle alakalı seçeneğiniz olacağını görüyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle de bir şey gördüm. Geçmişten dönüşler de yaşayabilirsiniz ayrıca. Şu an görüştüğünüz bir insan varsa bu insanla bağlarınız daha şefkatli bir hale gelebilir. Daha da güçlü bir hale gelebilir. Bu insanla paylaşım yapabilirsiniz. Bu insanla görüşebilirsiniz. Ama genel olarak şunu görüyorum. Hani hep bir kafa karışıklığı beraberinde geliyor. Yani bu insanla görüştükten sonra diyebilirsiniz ki benim bu insanla sonum ne olacak? Ya da bu insanın bana duyguları gerçek mi? Başka biri var mı? Yani kafanızda bir şeyleri sürekli evirip çevireceğinizi görüyorum. Belki buna güvensizlik de diyebiliriz. Belki bazı şeyleri kafanızda çok fazla büyüttüğünüz anlamına da gelebilir tabii ki. Bir ilişkiniz varsa da hayatınızdaki insanla yine paylaşımlarınızın güzel olacağı bir dönem içerisine giriyorsunuz. Ama aynı yorum yapacağım. Belki diyeceksiniz ki bu beni gerçekten seviyor mu? Başka birisi var mı? Çok fazla şüphe ve kuruntuya düşebilirsiniz. Ya da İlişkiniz vardır ama başka insanlar kafanızı karıştırmaya başlayabilir. Ya da sevgilinizle bir karar almak durumunda kalabilirsiniz. Belki birlikte bir ev bakabilirsiniz. Geleceğinize dönük bir karar almak zorunda kalabilirsiniz. Yani şey görüyorum, evet güzel bir süreç sizin için görünüyor ama beraberinde kararsızlık da görünüyor. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne olacak?
sorusu da görünüyor sizin için. Tamamıyla kötü olduğunu görmüyorum. Şimdi diğer destelerde söylediğim için bu desteği de söyleyeyim. Tabii ki siz de olabilirsiniz bu burç ama aşk hayatınızda özellikle su enerjisi görünüyor. Yani yengeç, balık, akrep. Belki irtibata geçeceğiniz kişi yengeç, balık, akrep olabilir. Hayatınızdaki insan da olabilir. Hiç kimseyi tanımıyorsunuz diyelim. Yengeç, balık, akrep bir kişi belki hayatınıza girebilir. Bazılarınız için de şunu söyleyeceğim. İşte hayatınızda kimse yok diyelim. Aslında romantik paylaşımlar içerisine gireceğiniz kişi gayet arkadaşınız, çevrenizden olacak bir kimse de olabilir, bilginize. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.